mwatambulwa kumusanza kwesu gwalonko tuzumanana mulwendo lwesu akabhuku ka Cibi Citobela Ulaaco kabhuku kakalembwa aba Balo mwiki yamana twakali kulanganya Cibalo 1 kokuti mubuza ukasunu tulalanganya Cibalo 2 vina hakulikambira kucibadera basi munzi oyu vakabungana alimwe kuti vajane imbinzira yakuhuthula mukainthu oyo ya mwana akwe jindeji vakazuminana kuti vayebuyo kucibadera kwa mmacha sikale wakati mbeva nthande tisali bulengo kangwende wakakumuswaya sibhuku kagere kuti alombe chikhochi kuteko atore mulwazi wakwe kucibadera sibhuku tanaka pa munthu mukandu wakakaterera kambo akumugwasha mwehinyina munene kangwende akamuhulira mapenzi abobo busiku takahipona ng'onzi ogu aterehe mukainthu wakwe kwakali kulira wakalugwaho ogu aumbulihe mwana ogu ayeye masaka ngakali kuyenda kuphaya kutora kujwe kutala mulundu wa mauka akudunuka akalanduke mulonga munyeke ngoyo akereve munzi wa vasiyowi akaswanye itora kumusanza ainda manda ari kumbere amunzi oyu ajalo cibadera ajaliponya yakamuthinga mizezo munene wakayoya ciyoyeyoye wakaupona musinzo alimo wakawenda mu mizezo wakakatala tanakunyamuka apulekera nzikuja wakalibuya munene kangwende nkhuku ang'ombe yakalira busiku bonse awalo muchende kalundu wakapopa busiku bonse mbuli kuti hinthu ehi yakabwene mapenzi akala amunsi abe munene kaphwaya manongo busiku obo wakayenda akatika masiku kuzwa ubukoko kuya kung'anda yakwe eryo mukusola kulikongera wakali kuyapira nzira yonse mbuli munthu wafwidwa wakali kuti bwanduka busiku tonungu bula nembwange bwandelera nenthakwe mukowa omutumbu wangu sunu likabhire nkhwema isaka lyonse lyakayoma pele abo bakamuha bakamuhipa kuti ngu kaphwaya manongo bakalikahika kakwe kuti wamusiyirira pona bakati oyu munene ulilupide chakamba sikale kuti chitonchohipide chilumyantale bumwe buzuba uyakujana bakaphika bakamununkhule kaphwaya manongo wakayapira chimbichi yapiro nakasika munsa amanda akwe wakati oli mbere ulime sangu oli mbere musama kopuka ochoona mweni makosama tulanduke milonga abalushoma anyobo nomutulanga mwidaka mupuka twega tobazike nyoko abalo bayuni bamana maira uchimana kuimba wakalipanda kwatekwa notutakombi mutumbu na halamanga notukomba buya bula bwaloka ndime hali yapirira kule mwendo wa bulombwana ndime mwampa ule wa nkhondo tasalwi ndime mupengera nyika nomuzonda mulalema gujwe wakatupide kale basi nyendo hiranhu bakatalikide kale kusowa maulu eji nchechindi kangwende bakainthu bakwe abamachembere popire no bakatalika lwendo lwabo mwana hakulikambira bakamulahika akalede panyina mumona muchikhochi kumunzi kwa siyowi bakabhuka zupa niliyakasika achilanga nkhumo mbabo bakaserera mukapanda bakayileka yakali kugama kujwe bakalulama yakali kuya kumusanza ma miyoyo yakabakhala nichakaliponya cibadera bakatalika akupona banthu bendenda bakapapona abamanesi gabahweru yahisani hakali kutupa pu mbuli kuti ndukopo kubalwazi jakali kukataha kubahipa basimbi aba kambo bonse bakali kulangika mbubona munene kangwende nakahwa basi lwendo nyina gabakanana kukahanya oku wakati gayanga mutabala mwini kakukulika bwene mebo inga wangu tandizimini no bahula buti jindi chababeresi jakukoboka jakasika kangwende wakayima buyo kuti abone chakali kuchitika mukubacholwe lesa wakabahuwa bamanesi bakamubola munene abamachembere bakwe kuti bamutore mukanda mwakabede mulwazi
bina hakulikambira vakatorwa muchibhadhera akupegwa ubulo amusamu wakutontho yachijisa novakachiri kulindira musirisi mupati kuti asike vamachembere amukainthu uchiswa vakuona muchibhadhera chavamakainthu walo mwana hakulikambira wakatorwa kung'anda ya vana munene Kangwende wakaambirwa kulihipira chakuchita abobo busiku obu bwakalampa kuli Kangwende khambo bwakali wokuyabwayabwa mbuli kuti nokuti isike uleta kabi anze awo mpakalede nikwakasupira kujwe wakatalika kuliyamba weha mumoyo akuti bukachakale novachangu tubone alimwi tumwe tumbi bandambe kale bulozi akwalo kuno bandisinganye kale akundibhadhere hande muzike nde muchete kundileme kale kumakose alimwi ndata vakalira vakanchere mbuli kuti vakamunjide muchamba Kangwende pakatunthumene wakanyamuka munene wakatora nzira iya muchibhadhera chichiri chihumuhumo moyo wakwe wakali wapumba nakanjira muchibhadhera meso akwe akali kuyendengana kuyandaula akalede mukainthu wakwe kuti apone chareka busiku ndiliyona wakapapona kukaswi kang'anda nkhopa kalede pamachembere mwabuka wakajuha Kangwende twabuka vakayingula pamachembere mbuti mubiri kupya wakabuya munene ma mbobuya kuhumbwa kwa ng'onzi pesi mubiri watipye akatika busiku wahi kutonthora novamupa musamu vakahuwa pamachembere hena vamuyasa nyereti wakabuya Kangwende pepe vamba kuti valindire musirisi mupati vakamba pamachembere yaya valubiha nivamupa noiva yomwe buyo antera nachikwe hakulapira chakulya nochicheya buyo wakamba Kangwende mbuti mwana vakabuya pamachembere thakwe nchehi valalisaninina vasirisi alimwi valakaha kumuswaya Kangwende wakali walaliso kwakalede mukainthu wakwe mukainthu wakahwide mahuta wakajisijwiri zwisha moyo na wakanana mindi amubiri wakwe musimbi yakali kuyeperwa pesi awo mpakalede wakali kuliponya mbuli kuti nkhachembere nyama yakwe yonse yakali kwerekene mbuli kuti ndozi ijwi lyakalitarikide kukanga mbuli kuti wakali uchiswa kolokolo bina yakulikambira nakachiri musimbi wakali mubotuka phati kunyina mpakali kunongeka wakali musimbi weyeperwa kuhumbwa mpakali kuyendera basankhwa bonse bakali kulipekeha Kangwende kwakapa kuitwa peperi ya chungwe kukwata mukainthu oyu munene wakazunganya mutwe nakamubona mukainthu wakwe wakayeya kuti alindire kutekwa apabuhe vasirisi mbovatisikire chimwi chindi vakali kunga varamwambira chakali kumukahika moyo ali mpholika sahiha zuba musirisi mupati wakanjira mung'anda mwakalede pamachembere wakasamide hempe lithuba abuluke bwanyanza biri wakajisi bhuku mumanza munsingo wakaingene cha mathambo wakali wachimo ja katikati uno mubombe kukanana uchinda buyo malo obire wakasika akalede bina hakulikambira mwabuka butino balwazi wakabuya musirisi ndabuka pesi chirachisa mwakatalika lili kwa mana mwezi vakahuwa alimwe bina hakulikambira mwezi wakabuya musirisi chakunyandwa pona musirisi wakaita pamanesi popire kuti vamutore mukanda ngamukati mulwazi kuhambana pamanesi ava vakaleta kachinga kamuchibhadhera akutora mulwazi jindechi pamachembere vakali kulwa habina hakulikambira vakachala valiti sukete awalo Kangwende mbwakakajatira kalesu unakuti mubombe bulongo jivebuyo chindi jishonto musirisi wakaswa mukanda kajisi apepa liyakalembedwe kale wakati hena mukainthu oyu wakatumbukira lino iha vakamba vamachembere anthu omwe ulati pawo wa lwimbo kakombokombo mwakakasuthula amanza hena wakabuya musirisi iha vakamba vamachembere mwakalupiha kapati
mbo munyina luhibo mulelete kuleta bamatumbu kuchibadera chindi chonse bayanda kutumbuka akambuka kulubiha oku bakainthu aba balaphandulwa abobo mulelete undizumiha kuti mulimo oyu uchitwe ali mbabo wakamba musirisi mpati ihano basirisi twazumiha bakamba bamachembere anthu omwe musirisi nakajokera mukanda mwakaside mulwazi wakwe munene Kangwende wakaunka kukwembera basune bakwe musokwe nakali musokwe wakaliyamba we hakati nobalambukanama mukainthu aphandulwe mbobaphandula nziba bana nobateya mutoye mwati ndichira mukainthu buya liyakamuleka milomo yakamuyuma winda mbu yakamuyumide nakambuka bulozi kuti sikoswe nakajoka chindi chakumazuba bamachembere bakamuhipira kuti mukainthu wakwe waphandulwa pere wakali chihwindeka pati vinaya akulikambira bakakhala muchibadera kwa mazuba otatwe kuzwani bakaphandulwa buzo wabwane musirisi wakalayirira kuti baunke kumunzi nkhambo ntendaya yakalimanide nakamana kulembalemba mapepa abo wakapola wakali Kangwende abamachembere akubalayirira kuti oyu mukainthu ndakamuphandula ubuya kumusahamwida abobo taninga bangu zupe taerede kubereka milimo miyumu nokuba kwenda musinzo mulahu chaerede nkuliyahi uba ali mwihiya kamubiri kwa nsondo yotatwe kutegwa bulowa buhambane kuhula mumubiri munene Kangwende wakamulumba kapati musirisi akushomeha kuti malayirire ayo uyakwachirira onse kuchiri koko buza kwakachirira Kangwende wakasunga basune bakwe kuchikhochi kutegwa bakahume kusika kumunzi kakuchitontola pona munene Kangwende wakambira bamachembere kuti jungwe uluka jamana nchokhalide atwende nomamama wakajatikiha akubanda basune bakwe kati bageli atwende nobombe babama atwigameya kumunzi luya kwabo talukwe mulenga abalo basune bakali kwenda chakuhambana mbuli kuti kunyina anchi bakali kukwera pona mphupa kakatalira basune alo manda apo akaliponya olulwendo Kangwende takalubona mbolulampa pe kambo mizezo yakali kuhinthu ihakachitika kuhira nakachiswa mukainthu wakwe kusikira buzuba obo bwakazwa muchibadera kali muzumi wakali kungampawo nkulimwiha buya kuyavira akatika hiyaviro hakayavira kwakali chechi wabula mukowa gombeko jisi basune bangu babageri awelandi mbaba mana mulimo jindi basune nobakalanduka mulonga munyeke munene kunyina anchaka bwene mizezo yakalitolera wakatalika kwambiha kuti sikoswa akandambe bulozi wakandiri dabu yonkuku amalangu unomwaka tulalimana munda paka ndimutole alubeta hena tandihi kuti ndime Kangwende jindi Kangwende nakali kwamba bobo wakali kutangika mbuli munthu ulota bobakasikira buyo kumunzi wakaindirira kutola chikhochi kwa Sibuku uchipompa buyo mumunzi wa Sibuku awalo Sibuku wakapiruka kunza amanda nkwakali kusompha bana bakali kwembera ng'ombe munsa amunda Kangwende wakakhala ansi akukambira akasoro wakati omunene ndarumba kapati utarumbi mubwa Sibuku wakati chibotu kuti gamuli mwenda kabotu kumazuba Kangwende wakambira bana kuti bajaye nkhuku yakuti mulwazi aliye bana bakakomanina makanaya bakatalika kusekerera kabati nkhuku ilidwa mwenzu khabera bakatalika kulwanina hiho ihayo mbuli mutwe bula huli amaulu bantu banji bakawumukira kumunzi kwa Kangwende kuti bakabone mukainthu wakwe amwana hakulikambira bunji bwabo tibakashomede kuti ingawo yakupiruka bakali kuyeya kuti takirya tikapirinyika inoleza mudala utajairwe kayuni bina hakulikambira mwana abo bakayumya echi chakaleta kukomana mumunzi wabo mapenzi onse ngo bakajisi akawumbuka angangusikunku jakaba chano jamwakali nonziboya mukamambo atugole mponawa atukakuswangana limwe hwiki ibola muchibalo 3 mbobo